Eman manera bo ta bisa ora y con otro. Señor Mike Eman ta minister president awe y bo tin e situacion aki. Hulanda bisa bo, bo tin cu corta 60 miyon pe aña aki den AZV. Oh claro, mi ta sigur cu señor Eman lo bay Hulanda y por por combersa cu nan, por ta 60 miyon ta baha un crenchi un ki, pero mester corta. Con señor Eman lo corta? Pa nos ta hopi importante, Patrick, cu ora cu bo wak e retonan cu Aruba tin den momentonan aki, y mi a bisa esaki durante e eleccion, cu si Aruba su entrada ta shen florin y awe su entrada ta 50 florin, anto si e maneho ta dirigi ariba bay mira con nos ta biba di e 50 florin so, nos ta bay termina ta cortando den salubridad, den enseñansa, den husticia, den cuido social. Nos maneho mester dirigi ora cu Lago a cera na Aruba, ta e mesun mentalidad aki di partido mep a mira cu nos ta tin shen, nos tin 50, a cera scolnan, a a kita un cantidad di hende for di servicionan esencial di pais Aruba. Nos ta tin scolnan cu nan a pone 50 mucha den un klas, subi e tarifa di biblioteek, bin cu 8.2 o 7.34%. Hopi hende a puntra Henny Eman tambe e tempo, pero no por otro, esaki ta e unico manera, laga cera. El a bisa si por otro, nos a expande e tempo ey e industria di turismo. Con nos bay haci esey? Nos tin 20 aña caba nos tin 2000 camber, wel den 5 aña nos ta bay tin 4000 camber di hotel, wel el a haci 6000 camber di hotel. Di dje e tempo ey pasobra Aruba tabata tin mester di e trabou. Nos mester di un plan economico na e momento aki. Nos mester di un vision den cual nos por conoce recuperacion economico, asina nos por bay haya e placa pa nos por paga p'e conan cu nos tabata paga p'e, pasobra esey ta e calidad di bida cu nos tabata aspira pa nos hendenan. Nos no tabata aspira pa nos bieunan tin cu paga nan mesun remedi, pa esnan di menos recurso tin cu paga pa nan mesun test di laboratorio, cu esnan cu ta malo, un pensionado, no por bay un dokter. Nos mester di un vision cu ta dirigi riba con nos ta recupera e economia. Anto ora bo tin e vision ey, bo ta bay Hulanda. Amo bay Hulanda cu un vision con pa recupera economia di Aruba despues cu Valero cera y tabatin un crisis internacional. Nos a logra cu Hulanda haya fondonan, nos a cuminsa drecha scolnan, nos a drecha barionan, nos a drecha centro ciudad. Cosnan importante p'e calidad di e producto Aruba, pero n'e mesun momento tambe importante p'e impulso economico den e plannan di gobierno pa con leu cu tin plan of decisionnan cu gobierno tin tuma, cada un ta medida. Unicamente pa pueblo si, pa nan no tin medida, pa nan ta fiesta tin, ta friends and family, ta mas pio cu nunca antes y henter e actitud ta asina tambe, pero no tin un plan pa recuperacion economico. Ora mi tende cu minister di turismo ta bisa cu cos ta bayendo bon, anto abo a mira cifra di januari, 40%, anto e ora ey nos no por ta contento cu 40%, nos ta den pleno season, nos mester ta na 80, nos mester ta 70, nos mester ta 90, nos mester ta 100, mas rapido posibel. Tempo cu tabatin 9/11, cu un cierto momento no tin vuelo mas pa yun isa. Ex Prome Minister Henny Eman cu señor Tico Croes a drenta avion tres dia despues di 9/11 na bay American Airlines a bisa mi nos ke pa bon para yun vuelo pa Aruba. Si nos tin cu paga pa algun seats extra nos lo paga p'e seatsnan. Aruba tabata e unico cu a recupera despues di 9/11 mas lie. Bo no por sinta sin un plan, sin un tiki crenchi di conocemento di con pa maneha un pais y kere cu nos ta bay recupera ariba nos mes. Asina nos a perde Carnaval Cruiser, asina nos a perde KLM. Nos mester a bai sinta negoshá pa trese nan bèk. Nos mester di un plan ekonómiko ku Hulanda ta kere den i ku a base di esei nos por bai paga bèk pa e kosnan ku nos trahadónan ta haña nan 12.6 bèk, ku nos hendenan di ménos rekurso ta haña, ku nos enseñansa ta haña lokual nan mester. Pasobra si nos keda bai den e direkshon aki, nos ta bai ta e isla ku tabata esun Di mas mihor pará den henter region aki, nos ta bai ta e isla di mas mal pará den henter region aki. Pasobra asta otro islanan, Dominica o Sint Lucia, no a kita djes 2.6% di nan trahadónan. Ya. Mi ta kere, señor Eman, mi ta bisa, i señor Eman ta konosí semper pa pa tapa e pueblo, pa e homber chikito. Esei ta un kos ku nos mester bai mira den e siman ku ta bin, pasobra Atrobe e plannan ta pa oumentá entrada, pero no baha gasto. Nos tin ku baha gasto. I i i kisas señor Eamon ta kòrda, bai ben 20 aña pasá bin awo, awe nos tin mayoria dòkter di kas, tin un laboratorio den su kurai kas, tin un klínika apart. Anto esei tambe ta birando impagabel. Anto esei no ta yuda e pueblo. Tin botica, tin mas botica na Aruba ku na kualkier parti di mundo. Ta un diskushon ku nos tin ku drenta den dje. I i i i i i hospital di otro banda ku ta manda AZV tur luna un un lump sum kobransa sin por bisa ami a trata Patrick Paskel anto su su gasto tabata 2000 florin. No tine. Gewoon tur luna boom esei ta pa hasi tur ko. Anto Ta yega momento ku kisas ku nos mester reformá esei tambe. E no mester bai pa e pueblo, mi ta ful ful di akuerdo ku e grandinan etsetera, pero mester mester kòrta un kaminda si. Reformá semper tabata nesesario pa bo kana un proseso. No ta kosnan bisa ku ta zona bon so nos mester a hasi durante nos gobernashon. Nos mester a reformá e fondo di penshun di ámtenarnan, pero Henter Aruba a komprondé. Tabatin un proseso, nos tabatin un diálogo kaminda e komunidat a partisipá, e sektornan a partisipá. Huntu nos a wak tur e pantaya di fondonan di AFA, e sistema di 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 eindloon no tabata pagabel mas, nos a bai pa e e gemiddelde loon pa nos por perkurá pa e fondo aki keda sostenibel pa esnan ku ta haña fondo di di penshun di empleadonan públiko. Pa esnan di AOV meskos nos mester hasi kuater ehersisio. Nos a kuminsá ku individualisering di e prima, ke men lokual e hòmber ku e muhé tabata paga huntu, nos a separ'é i ora ei poko plaka èkstra ta keda serka AOV. Nos a hasta ahustá e prima, poko plaka èkstra a keda. Nos a bin ku un flèkspenshun, poko plaka èkstra a keda den e fondo, te ku a yega na edat di penshun. Pero ningun di nan a wòrdu imponé, ningun di nan a bini den un forma ku ningun hende a partisipá i tabata ta wòrdu poní den un konteksto, si abo ta bai paga un poko mas prima di azv, abo ta haña un reparatietoeslag, pasobra abo ta e hendenan di ménos rekurso den e pais aki, abo no por paga mas prima di azv, bo no por paga mas aov. Mester tin un vishon. Den e momento ku no tin un vishon den kual E gremionan por partisipá i kere den i e pueblo por kere den. Pasobra bo no por puramente kòrta pa e pueblo, anto pa bo mes bo no ta kòrta, bo no ta bai haña draagvlak nunka. Si bo tin un maneho ku pueblo ta mira, tin un perspektiva pa kresementu, aki nos tin ku kòrta òf aki nos tin ku ahustá, pero nos ta haña partisipashon.